Segala puji syukur hanya bagi-Mu Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya. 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 Soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya. Haleluya. Segala puji syukur, Segala puji syukur hanya bagi-Mu Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. kami mau bersorak, Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya. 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 Soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya. Haleluya. Sekali lagi segala puji syukur, Segala puji syukur hanya bagi-Mu Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. kami mau bersorak, Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. soraklah, Soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya. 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 Soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya. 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 Soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya. Haleluya. Hari ini ku rasa bahagia. Hari ini ku rasa Bahagia berkumpul bersama saudara seiman. katakan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus telah satukan kita. Ayo, tanpa bertanya di antara kita. Katakan kau jangan dalam kasih, dalam satu hati, berjalan dalam terang kasih Tuhan. katakan kau saudaraku, kau saudaraku. Kau saudaraku, kau sahabatku, tiada yang dapat memisahkan kita. Kau saudaraku, kau sahabatku, tiada yang dapat memisahkan kita. Hari ini ku rasa bahagia berkumpul bersama saudara seiman. Tuhan Yesus telah satukan kita tanpa memandang di antara kita. Bergandengan tangan. Bergandengan tangan dalam
kasih dalam satu hati, bersama dalam serahkan Tuhan. Katakan kau saudaraku, Kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. segala puji syukur, Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. kami mau bersorak, Kami mau bersorak, tinggikan namamu. haleluya. Haleluya. Sekali lagi segala puji syukur, Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. kami mau bersorak, Kami mau bersorak, tinggikan namamu. katakan haleluya. Haleluya. Sorak-sorak, Soraklah, haleluya. oh Soraklah, haleluya. Haleluya. haleluya, Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. tepuk tangan di atas. Haleluya. Soraklah, Soraklah, haleluya. oh Soraklah, haleluya. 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 Soraklah, haleluya. oh Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. haleluya, Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. haleluya, Haleluya. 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 God is good all the time. Amen. All the time God is good. Haleluya, haleluya, haleluya. Ya, ya. Ku menyembahmu. With your heart you sing this song. With your heart you praise your Lord. Raise your hand. Go ahead, hands Haleluya, God. Haleluya. Ku sembahmu, sebab namamu sungguh holy, oh Tuhan. Ku menyembahmu, Ramasi. Ku menyembahmu, Ku sembah Kau Tuhan. Ku sembah Kau Yesus. Haleluya, haleluya. Oh Ramasya, Ramasya,
Katakan kudus. Raise your hand. Sembah Kau Tuhan. Ku sembah Kau Yesus. Haleluya, haleluya. Angkat tanganmu. Katakan aku menyembahmu Tuhan. Aku menyembahmu Yesus. Ora basyakara la batata la batasekera la bata. Ora batasekara la batata la batase. Haleluya, haleluya. Ora basyakara la batasekera batakara la batasekera. Haleluya, haleluya. Nothing compared with you, Lord. Nothing compared with you, God. Tuhan. Sebab namamu katakan kudus. Haleluya, haleluya Jesus. Buenos días, amigos y compañeros fraternos de todo el mundo. Good morning, all my friends and brothers and sisters in the fellowship around the world. Selamat pagi, saudara-saudaraku, bapak dan ibu dari seluruh dunia. En esta mañana, This morning, Latinoamérica all Latin America Pagi ini seluruh orang dari Latin Amerika les saluda. will bring you greetings. memberikan Anda salam. Les dice con respeto que les amamos And we love you very much Kami sangat mengasihi Anda por el trabajo que están haciendo. for the work that you all are doing. terus untuk pekerjaan yang Porque- Anda semua sedang lakukan. Porque sabemos de su esfuerzo Because we have heard about your work. Karena kami telah mendengar tentang pekerjaanmu. y estamos hombro a hombro And we're shoulder to shoulder with you. Dan kami ada bekerja sama dengan Anda. trabajando para engrandecer To working to increase Untuk bekerja meningkatkan el reino de Dios. the kingdom of God. untuk kerajaan Allah. Desde que llegué a este recinto, From the moment that I came to this place, Dari pertama kali saya tiba di tempat ini, he estado viendo aquel anuncio que está ahí atrás. Si usted puede voltear aquel anuncio, I was looking at that sign behind us. Everybody turn around and look at that sign there. saya melihat banner-banner di belakang itu. Semua orang boleh lihat ke belakang itu banner di belakang. Asia, Asia, África, Africa, América, America, Europa Europe, Eropa, y Australia. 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 Démosle un aplauso a Dios por eso que está haciendo en estas naciones. Let's give God a big hand for what He Mari beri- is doing in those nations and regions. Mari beri Tuhan kemuliaan atas apa yang dia kerjakan di semua area-area ini. Y yo quiero esta mañana que recordemos la visión. And this morning I want us to remember the vision. Dan hari ini, pagi ini, saya ingin kita semua mengingat visi yang kita terima. ¿Recuerda la visión de esta organización? Do you all remember the vision given by God to this organization? Apa Anda semua ingat apa visi yang diberikan Tuhan kepada organisasi ini? La primera etapa era The first stage was Yang pertama adalah hombres emproblemados, demacrados, llenos de problemas de todo tipo. men that appeared that they were dead. They had all kinds of problems. para pria yang kelihatannya seperti mati dan memiliki banyak masalah. Como yo llegué hace 18 años a esta fraternidad, And that's how I came 18 years ago to this fellowship. Dan itulah seperti itu ketika saya datang pada persekutuan ini 18 tahun yang lalu. pero ¿qué pasó después? But then what happened? Lalu apa yang terjadi? Llegó Jesús a nuestra vida Jesus came to our life. Yesus masuk ke dalam kehidupan kita. y pasamos a la otra etapa maravillosa de esta visión.
And then we proceeded to the other stage. Lalu of kita this maju vision. ke tahap berikutnya dari visi itu. Recordémosla, levantemos nuestros brazos And let's al all cielo, raise our a hands. Dios, Let's todos raise our- nosotros. Let's raise our hands right now and remember that part of that Mari kita angkat tangan kita dan kita coba ingat-ingat apa bagian yang kedua itu. Y ahora voltee y denle una gran sonrisa a la persona que está a usted al lado para que demuestre que usted es la gente más feliz de la tierra. Now turn to the person beside you and give him a big smile that you are the happiest people on earth. Mari sekarang kita lihat kiri kanan Anda, kasih mereka senyum yang besar, lalu katakan Anda lah orang terbahagia di dunia. You are the happiest people on earth. Yeah. Oh, that's the vision. That's the vision. Eso es la visión. Itulah misi dan visinya. Esta mañana lo vamos a invitar a usted This morning we're going to invite you Pagi ini kami akan mengundang Anda a una fiesta latina. to a Latin party. untuk sebuah pesta Amerika Latin. Y vamos a empezar con música latina. And we're going to start with Latin music. Kita akan mendengarkan beberapa musik Latin juga. Así es que vamos a poner por ahí la música que tenemos preparada para ustedes. And so we're going to put on the music that we prepared for you. Jadi kita akan nyalain musik, kita siap-siap untuk Anda. Ya tenemos la música otra vez. A ver. Está pasando por aquí. El maestro de Galilea está pasando por aquí. Y deja lo que te toque, y deja lo que te toque, y deja lo que te toque, y recibe la bendición. Y deja lo que te toque, y deja lo que te toque, y deja lo que te toque, y recibe la bendición. El maestro de Galilea está pasando por aquí. El maestro de Galilea está pasando por aquí. Y deja lo que te toque, y deja lo que te toque, y deja lo que te toque, y recibe la bendición. Y deja lo que te toque, y deja lo que te toque, y deja lo que te toque, y recibe la bendición. El maestro de Galilea está pasando por aquí. El maestro de Galilea está pasando por aquí. Y deja lo que te toque, y deja lo que te toque, y deja lo que te toque, y recibe la bendición. Y deja lo que te toque, y deja lo que te toque, y deja lo que te toque, y recibe la bendición. Y aquí se siente la presencia de Dios. Y aquí se siente la presencia de Dios. Yo siento el fuego del Espíritu Santo. Yo siento el fuego del Espíritu Santo. Yo siento gozo, yo siento paz, yo siento el amor que Dios me da. Yo siento gozo, yo siento paz, yo siento el amor que Dios me da. Sentimos gozo, sentimos paz, sentimos el amor que Dios nos da. Sentimos gozo, sentimos paz, sentimos el amor que Dios nos da. ¡Hueva! Y ahora sigue el gozo. ¡Cristo! Ay, ay, ay. Así, Así se alaba a Dios. Así se alaba a Dios. Levanten las manos todos. Levanten las manos todos. Levanten las manos todos. Así se alaba a Dios. Así
así se alaba a Dios. Así, así, así se alaba a Dios. Levanten las manos todos, levanten las manos. Lift your hands. Levanten las manos todos, así se alaba a Dios. ¡Opa! Y seguimos alabando al Señor. Sí, Señor. Ya llegó, el Espíritu Santo ya llegó. Ya llegó, el Espíritu Santo ya llegó. Y déjalo que se mueva, y déjalo que se mueva, y déjalo que se mueva, y déjalo que se mueva como un rayo, cayendo sobre mí, como un rayo, cayendo sobre ti, que quema, que quema y quema, que quema, que quema y quema, que quema, que quema y quema, que quema, que quema y quema. Ya llegó, el Espíritu Santo ya llegó, ya llegó, ya llegó, el Espíritu Santo ya llegó. Y déjalo que se mueva, y déjalo que se mueva, y déjalo que se mueva, y déjalo que se mueva como un rayo, cayendo sobre mí, como un rayo, cayendo sobre ti, que quema, que quema y quema, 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 que quema, que quema y quema. Bueno, y así se llama nuestro Dios. Hey. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. A nuestro Salvador. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya, a nuestro Salvador. Gloria, gloria al Dios divino, gloria a ti por tus bondades, gloria eterna a tus piedades, queridos. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. A nuestro Salvador. Tú me amaste con ternura y por mí en la cruz moriste. Con ternura me quisiste, querido Salvador. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. A nuestro Salvador. Gloria, gloria, aleluya.
Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Yang sini ada. A nuestro Salvador. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. A nuestro Salvador. Gloria, gloria, aleluya. Gloria, gloria, aleluya. Yes. Gloria, gloria, aleluya. A nuestro Salvador. This is the last day. Give the thanks to God. Woo! A nuestro Salvador. Give the Savior. Give a big hand. Beri tangan yang mulia. Woo! Tomen asiento, por favor. May I call to the head table the next leaders, please? Estoy llamando a las siguientes personas para que vengan aquí a la head table. We're inviting the following people to come to the head table. Is Kami mengundang orang berikut ini datang ke head table. Dennis Dennis. Frischman Saudi, Dennis Firmansyah, Pak Johannes Nayawan, Pak Dali Sutanto, Pak Tommy Lim, National President of Thailand, Kun Komo. well, that's it. Okay. And there's any member of the Indian National Board could come too. Lalu Ya. Anggota Indonesia National Board diundang 4 orang untuk maju ke head table. Okay. All right. Saya undang sekali lagi Pak Dennis Firmansyah, Pak Yohanes Nayawan, Pak Dali Sutanto, Bapak Tommy Lim, lalu anggota Indonesia National Board 4 orang boleh maju ke head table. You know, esta fraternidad está impactando naciones. This fellowship is impacting the nations. Persekutuan ini telah memberi dampak kepada banyak bangsa. 60 años de trabajo. 60 years of work. 60 tahun pekerjaan ini. En Latinoamérica la fraternidad está avanzando fuertemente. In Latin America, this fellowship is advancing powerfully. Di Latin Amerika, persekutuan ini telah maju sangat luar biasa. Está llegando a niveles jamás esperados por algunas naciones. And it's reaching levels of society that we never thought were possible. Dan telah menjangkau lapisan-lapisan masyarakat yang sebelumnya kita pikir tidak mungkin. Principalmente por la gran necesidad de valores que se han perdido en nuestra sociedad. And the reason for that is that there is a big need for increased moral values in each nation. Dan alasan utamanya adalah karena ada kebutuhan yang sangat mendalam untuk peningkatan nilai-nilai moral dalam setiap bangsa tersebut. Y lo importante es que tenemos la estrategia para llegar a todos esos niveles. And what's important is that we have the strategy to get to every one of those levels of society. Dan yang paling penting adalah kita memiliki strategi untuk menjangkau setiap lapisan masyarakat tersebut. Te quiero comentar algo que en mi persona impactó y cambió totalmente la visión que yo tenía de esta organización. But I want to share something that impacted me and changed the way I saw the vision. Dan saya ingin membagikan sesuatu yang telah mempengaruhi saya dengan cara saya melihat visi ini. Cuando yo participé por primera vez
en un equipo de fuego. When I first went out on my very first fire team, Ketika saya join pertama kali fire team pertama saya Fue en Nicaragua. it was in the nation of Nicaragua. di negara Nicaragua. Y por fin pude entender la misión tan especial de esta organización. And finally, I understood what was the mission of this fellowship. Akhirnya saya mengerti apa sebenarnya misi dari persekutuan ini. Porque quiero decirte que cuando tú participas en un equipo de fuego, Because I don't want to share with you that when you participate in a fire team, Saya akan bagikan ketika kita berpartisipasi dalam fire team, tu vida ya no va a ser igual. your life will be changed forever. kehidupan Anda akan dirubah selamanya. Tu trabajo ya no va a ser igual. Your work will not be the same. Pekerjaan Anda tidak akan sama lagi. Tu liderazgo en esta fraternidad ya no va a ser igual. Your leadership in this fellowship will never be the same. Kepemimpinan Anda dalam persekutuan ini tidak akan sama lagi. Porque enfrente de ti estará verdaderamente el llamado que nos ha hecho Dios para trabajar en esta Because fraternidad. when you go out on a fire team, you will find yourself in front of the calling of this fellowship. Karena ketika Anda ikut dalam fire team, Anda akan menemukan diri Anda dari ujung tombak dari panggilan persekutuan ini. Y Dios está dándonos estrategias para todos los niveles, para llegar al gobierno, que son la esfera más alta, y para llegar a lo más bajo de nuestra sociedad. And God is giving us the strategies to reach the highest levels in government and also the lowest levels of society. Dan Allah telah memberikan kami strategi untuk menjangkau orang-orang paling tinggi dalam pemerintahan dan juga orang-orang paling rendah dalam masyarakat. En México y en otras naciones In Mexico and in other nations, Di Meksiko dan bangsa-bangsa yang lain, ya hemos presentado la fraternidad we've already presented the fellowship kami telah membawa persekutuan ini al presidente de la República. to the president of the nation. kepada para presiden di negara tersebut. Y en algunas naciones está apoyando directamente el trabajo de esta fraternidad. And in some nations, the government is actually supporting or behind the work of this fellowship. Dan di beberapa negara bahkan pemerintahan atau presiden itu mendukung persekutuan ini. Por la gran necesidad que hay en nuestra sociedad de llevar esperanza, de llevar algo que se pueda aferrar la persona a que pueda obtener un mejor y nuevo estilo de vida. And the reason for that is that even the governments understand the need that every person have hope and a new life. Dan karena alasan adalah karena pemerintahan pun mengerti bahwa setiap orang membutuhkan pengharapan akan kehidupan yang lebih baik. Una de las naciones que en poco tiempo ha entendido y ha asimilado la estrategia de esta fraternidad sobre los equipos de fuego One of the nations that has quickly grasped this concept of the fire teams Salah satu negara yang dengan cepat menangkap konsep fire team ini es la nación del Paraguay, is the nation of Paraguay. adalah negara Paraguay en el continente sudamericano. And that's in South America. di Amerika Selatan. Y voy a pedirle a mi amigo Fernando Zamudio, presidente nacional de la fraternidad en Paraguay, And I'm going to invite Fernando Zamudio, who's the national president of the fellowship in that nation. Saya akan mengundang venga. Fernando, national presiden dari Paraguay ini. que comparta algo sobre la experiencia que está teniendo en su nación. That he will share what God is doing in his nation. Dan dia akan bagikan apa yang sedang Tuhan lakukan dalam negaranya. Pak, maaf Pak, ini suara ini boleh dikencangin. Saya kurang bisa dengar dari depan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Mendem gitu Pak suaranya. Oke. Buenos días. Good morning. Selamat pagi. Buenos días. Good morning. Selamat pagi. Spanish, español. Italiano o francés. Bueno, hace 7 años atrás, 7 years ago, 7 tahun yang lalu, mi vida estaba destruida my life was destroyed. hari hidup saya hancur. y, bueno, una persona me habló de Jesús And there was a person that spoke to me about Jesus. Dan ada satu orang yang membawa saya pada Yesus. y a partir de ahí mi vida cambió. And from that date, my life changed. Dan mulai hari itu, hidup saya berubah. En mi país, In my nation, Dan di negara saya, la fraternidad estaba en una situación muy crítica.
the fellowship was in a difficult position. Fellowship ini ada di sebuah posisi yang kritikal. Personas de Nicaragua venían llegando a mi nación And people from Nicaragua, for the fellowship in Nicaragua, would come to my nation. Dan orang-orang dari Nicaragua datang ke bangsa saya dengan fellowship ini. desde algunos años, desde el 2003 más o menos. Beginning in 2003. Mulai di tahun 2003. Y llegado más o menos el año 2005, And about 2005, Kira-kira tahun 2005, el que estaba como presidente nacional antes que yo, the man that was the national president of the fellowship before I arrived there, orang yang adalah national president sebelum saya masuk dalam persekutuan ini, le dijo un día al presidente de Nicaragua, Humberto Arguello, commented to the president of Nicaragua, Humberto Arguello, datang pada presiden Nicaragua, que él estaba obligado a escucharle por los frutos que tenía. that he was required to listen to what he had to tell him because of the fruit that was in his life. dan dia harus mendengarkan apa yang orang ini mau katakan kepada dia karena buah-buah ya yang ada dalam hidupnya. Así que él tomó una decisión que fue muy difícil para él. So he made a difficult decision for himself. Jadi dia membuat sebuah keputusan yang sulit untuk dirinya sendiri. Un hombre con más de 25 años de fraternidad. He had been in the fellowship for over 25 years. Dia sudah dalam persekutuan ini selama lebih dari 25 tahun. Tomó la decisión de declarar la fraternidad en Paraguay en cero. He declared the fellowship in Paraguay in zero. Dan dia mendeklarasikan fellowship di Paraguay ini nol. En ese tiempo yo estaba recién llegando a la fraternidad. And that was in the days that I was just arriving at the fellowship. Itu adalah waktunya ketika saya baru saja masuk dalam fellowship ini. Y un día participando en un seminario en Chile, And one day I was in a seminar of this fellowship in Chile, the nation of Chile. Suatu hari saya sedang ikut seminar mengenai fellowship ini di Chile. yo tuve la revelación de parte de Dios de que la visión era la gente. I received the revelation from God that the vision is the people. Dan saya menerima suatu pewahyuan dari Tuhan bahwa visi dan misi dari persekutuan ini adalah jiwa-jiwa. Y me enamoré de esta organización. And I fell in love with this fellowship. Dan saya jatuh cinta pada persekutuan ini. Así pasó el tiempo y en julio del 2006 And in July of 2006, Dan Juli 2006, habiendo un solo capítulo en Paraguay en ese momento, we only had one chapter in Paraguay, kami hanya memiliki satu chapter di Paraguay. que se reunía mensualmente, and it would get together once a month. Dan kita cuma berkumpul satu kali dalam sebulan. con la autorización del presidente en ese momento arranqué un capítulo nuevo, semanal. With the permission of the president at that time, I started another chapter that had a weekly meeting. Dan dengan izin dari presiden tersebut, saya memulai chapter yang lain dengan boleh bertemu satu kali seminggu. Para el año 2008 ya teníamos como 12 capítulos en Paraguay. For 2008, we now had 12 chapters. Di tahun 2008 kita memiliki 12 chapter. Y fui electo presidente nacional en asamblea en ese año. And I was elected the national president that year. Dan saya dipilih menjadi national president di tahun itu. Ese año fue la primera vez que hicimos un evento grande de equipos de fuego de una semana. And that year, we did our first fire team outreach of one week. Dan di tahun itu kita juga memulai fire team outreach kami dalam satu minggu. Donde recuerdo que alcanzamos 8.500 almas. And we were so excited because we were able to bring to the Lord 8,000 souls. Dan kami sangat bersemangat karena kami bisa membawa kepada Tuhan 8.000 jiwa. Éramos aproximadamente unas 25 personas. And that was done with 25 people. Dan itu dimulai dari 25 orang. Que estuvimos sirviendo toda una semana. And those 25 people worked in this fire team all week long. Dan 25 orang ini berpartisipasi dalam fire team ini selama 1 minggu penuh. A partir de ahí empezó una nueva etapa en la cual empezamos a hacer entre 3 y 4 grandes avivamientos cada año. So we got excited and we began to do this 3 or 4 times a year. Jadi kami sangat senang sekali dengan hasilnya dan kami lakukan ini 3 sampai 4 kali dalam 1 tahun.
y de una semana llevamos a 10 días. And so we extended the fire team period from 1 week to 10 days. Dan kami perpanjang periode fire team ini dari 1 minggu menjadi 10 hari. Es decir, que por 10 días le pedíamos a nuestros fraternos que dejaran sus trabajos, sus ocupaciones normales y se dedicaran a full time durante esos 10 días. Yes, para pescar. So what that meant was that we invited our members to dedicate themselves for 10 days. Instead of going to work or what other normal activities were, they would come and participate in the fire team outreach. Dan itu artinya adalah kami meminta para anggota kami selama 10 hari untuk mendedikasikan hidup mereka masuk dalam fire team ini dan tidak melakukan bisnis mereka ataupun pekerjaan-pekerjaan mereka sehari-hari yang lainnya. Obviamente no fue fácil. And it was easy. Dan itu ternyata mudah. Porque a todos nos cuesta ponerle a Dios en primer lugar. And we put God in first place. Kami taruh Tuhan sebagai yang utama. Siempre tenemos miedo qué va a pasar con nuestros negocios, qué va a pasar con nuestra familia, qué va a pasar con lo que hacemos normalmente. Sometimes we're fearful of what will happen to our business or our family if we stay away for a period of time. Dan itu ternyata tidak mudah dan kadang-kadang kami takut apa yang akan terjadi pada bisnis kami kalau kami nggak urus selama sekian lama. Pero continuamos así y bueno, eso fue creciendo. We continued that way and it began to grow. Tapi kami terus lakukan hal seperti itu dan kami mulai bertumbuh. Y el compromiso de nuestros fraternos, nuestros miembros ha ido creciendo. We discovered that the commitment of our members to the fellowship and the fire team outreach began to grow. Dan kami juga melihat bahwa komitmen para anggota kami terhadap partisipasi mereka fire team ini, mereka juga mulai meningkat. Y la visión se ha ido revelando a nuestros miembros de una manera muy poderosa en la gente. And so in the same way that I received revelation of the vision, our members began to receive revelation of the vision. Sama seperti saya telah menerima pewahyuan dari visi ini, anggota-anggota kami juga menerima pewahyuan yang sama. Así que hoy es normal ver a muchos miembros que cuando va a haber un evento como este, dejan su casa, piden vacaciones en su trabajo y en vez de ir a usarlos para su descanso, lo invierten en ir a pescar almas. So when we have a fire team scheduled, our members get excited about this and they tell their wives they're going to be gone for a few days. They take vacations from their work that they would normally use to rest. They use it to go on the fire team. Jadi ketika kami umumkan bahwa kita ada jadwal fire team lagi, member kami begitu bersemangat dan mereka kasih tahu istri mereka bahwa mereka akan pergi beberapa hari dan mereka cuti dari pekerjaan mereka dan kadang-kadang mereka harus bisa libur, tapi mereka malah bekerja untuk Tuhan dalam fire team ini. Así que hoy vemos en esos eventos sanidades, liberaciones, milagros y estamos alcanzando a todos los niveles de la sociedad, yendo a los colegios, universidades, instituciones de gobierno, empresas, a todo lugar. Wow. So what this means is that every time the men go out on the fire team, and the women also, they're touching every level of society. Universities, schools, office buildings, government, and hundreds and thousands of people are being touched. Jadi artinya adalah ketika para pria dan wanita juga, ketika mereka ikut dalam fire team, mereka bisa menjangkau setiap lapisan masyarakat dari tertinggi ke terendah, universitas, sekolah, kantor-kantor, pabrik, dan semua tempat-tempat lainnya. Y ahora estamos en una nueva etapa. Now we're in a new phase. Dan sekarang kita masuk ke dalam suatu tahap yang baru. Donde le estamos llevando a nuestros miembros a que estos eventos se hagan semanalmente. Now, instead of doing it 3 or 4 times a year, we're doing it every week. Dan sekarang bukannya kita lakukan 3 atau 4 kali dalam setahun, kita lakukan setiap minggu. En una escala mucho menor. Now it's a smaller scale. Skalanya mungkin lebih kecil. Pero son como células, like terrorists. Maybe I shouldn't say this, but it's like
underground cell groups. Eh, Dan bekerjanya seperti diam-diam mungkin dalam skala lebih kecil seperti gerilya gitu saudara. Seperti teroris tadi kata dia. Así que cada fin de semana y durante la semana hay eventos permanentemente en cada área de influencia de los capítulos. So every weekend and often during the week, our members can join a fire team and go out and do this. Jadi setiap akhir minggu atau kadang-kadang justru di tengah-tengah minggu, para anggota kami bisa ikut fire team dan join dalam aktivitas ini. Por ejemplo, este último domingo Last Sunday, Minggu yang lalu, se reunieron unas 40 personas 40 people got together in a group, 40 orang berkumpul dalam satu grup, a las 8 de la mañana 8 in the morning, jam 8 pagi, y estuvieron hasta las 3 de la tarde. and they were in this fire team until 3 o'clock in the afternoon. dan mereka join fire team ini sampai jam 3 siang. Yendo a un barrio And they went to a poor area of town, Dan mereka pergi ke suatu daerah yang miskin, y le hablaron a 430 personas. and they spoke to 430 people. dan mereka berbicara di depan 130 orang. Así que en este momento estamos en esa nueva etapa donde nuestros miembros están con un mayor nivel de compromiso hacia este llamado, hacia la visión. So our members have now been impacted and have a different concept of the vision. Dan jadi para anggota kami sudah mendapatkan dampaknya dan mereka memiliki konsep yang sangat berbeda mengenai misi dan visi persekutuan ini. Hace un par de meses 2 months ago, 2 bulan yang lalu, tuvimos un evento grande de 10 días we had an outreach for 10 days. kami ada outreach untuk 10 hari. y le quiero contar solo un par de testimonios. I just want to share 2 testimonies Saya about mau hanya what happened. membagikan dua kesaksian. Uno de ellos es cómo opera el Espíritu Santo en estas cosas. And this will show how the Holy Spirit operates in these things. Dan ini menunjukkan bagaimana Roh Kudus bekerja dalam hal-hal seperti ini. Estábamos en una ciudad donde hay casi 20 compañías tabacaleras. We were in a city where there are 20 companies that deal with tobacco. Jadi kami ada 20 perusahaan yang berurusan dengan rokok. Y llegado un momento le pedimos a uno de los miembros que fuera con su esposa a pedir permiso a una de las compañías para poder entrar y dar testimonio. So we sent a couple, a husband and wife of our fellowship, to a tobacco company to ask permission to address their employees, their workers. Jadi para anggota kami pria dan wanita mendatangi 20 perusahaan rokok ini dan meminta izin mereka untuk berbicara di depan para karyawan mereka. Pero en vez de ir a la compañía a la cual le enviamos, fueron a otra tabacalera por equivocación. But they made a mistake and went to the wrong tobacco company. Tapi mereka ada kesalahan dan mereka pergi ke perusahaan rokok yang salah, yang lain. Y fueron a la compañía que era la más grande. And instead of going to one of the smaller tobacco companies, they went to the largest tobacco company. Dan bukannya mereka pergi ke perusahaan rokok yang kecil-kecil, ternyata mereka pergi justru ke perusahaan rokok yang paling besar. Y preguntaron por el nombre de la persona que le habíamos dado. So they asked for a contact that we had given them. En, Jadi mereka tanya kontak person yang kita udah kasih ke mereka. en obviamente esta persona no existía en esa compañía. And obviously that person wasn't working in that company. Dan tentu saja akhirnya ternyata orang itu nggak ada di perusahaan itu karena perusahaannya salah. Pero el guardia, el de la recepción, empezó a preguntar dentro de la compañía. But the man in the reception desk began to ask for that name in the company. Tapi orang yang di reception itu mulai nanya-nanya nama ini di perusahaan tersebut. Y así llegó hasta la secretaria del gerente general. And that question got to the secretary of the general manager. Dan pertanyaan itu nyampe ke telinga sekretaris dari general manager di perusahaan rokok besar tersebut. Diciéndole, acá hay unas personas que dicen ser de la Fraternidad Internacional de Hombres de Negocios. And so the secretary told the manager, there's someone here from the Full Gospel Businessmen's Fellowship. Jadi sekretarisnya kasih tahu GM-nya itu bahwa ada orang ini dari Full Gospel Businessmen Fellowship. Y ellos dicen que ellos tienen que dar una charla acá en la empresa. And they're saying that they need to give a conference here in the business. Dan sekretarisnya bilang bahwa mereka ingin kasih kita sebuah konferensi dalam bisnis kita. Así que le dieron autorización a estas personas para entrar. So the general manager, he said, okay, let them come in. Lalu Yep. GM-nya ini bilang, ya udah, oke, kasih masuk aja.
Y ellos empezaron a pasar por oficinas, por toda la administración. And so this husband and wife started to go through every office, every department of the company. Jadi pasangan suami istri mulai berjalan melalui setiap kantor, setiap ruangan dalam perusahaan tersebut. Hasta que de repente se encontraron en una oficina muy lujosa. And they found themselves finally in a very luxurious office. Lalu mereka akhirnya sampai ke satu ruangan kantor yang sangat besar. Ellos no entendían qué estaba pasando They had no idea what was happening Mereka tidak tahu apa yang sedang terjadi hasta que el gerente general viene until the general manager walks in. sampai GM-nya ini masuk. y les dice, yo escuché en la calle cuando paré a comprar algo, And the general manager said, when he met these people, I heard what you guys are talking about in the street when I was buying chewing gum. Lalu dia general manager bilang, saya udah pernah dengar kalian bicarain apa ketika saya lagi jalan-jalan di jalan lagi makan permen karet. así que cuando escuché que acá estaban de la Fraternidad Hombres de Negocios, So when I heard that you were here from the Full Gospel Businessmen, yo quise saber más de esto. Jadi ketika saya dengar bahwa kalian datang, yaitu kalian ada full gospel, I want to know more about this, he said. saya mau tahu lebih lagi mengenai apa yang kalian lakukan. Así que él abrió las puertas de la compañía And he opened the doors to the entire company. Dan dia buka pintu kepada masuk ke seluruh perusahaan itu. y 3.500 empleados recibieron a Jesucristo. And 3,500 workers received Jesus Christ as their Lord. Dan Gloria al 3.500 karyawan di sana menerima Yesus sebagai Tuhan dari Juru Selamat. El segundo testimonio les cuento después. Muchas gracias. Later Que on, Dios I'll les share you bendiga. the second story. Lalu kita ada waktu untuk yang kedua, saudara. Sebuah cerita yang kedua. Gracias, Fernando. Thank you, Fernando. Terima kasih, Fernando. Sabe, nuestros grupos entendimos lo que es tumbar las paredes del capítulo. We began to understand about throwing down the walls of the chapter. Kami mulai mengerti apa artinya itu meruntuhkan tembok-tembok, memisahkan chapter-chapter. Y eso lo dijo nuestro fundador, Demas Shakarian. And our founder, Demas Shakarian, said that. Dan pendiri kami, Demas Shakarian, berkata, Hemos salido a las calles We've gone out to the streets en una forma estratégica kita keluar ke jalan-jalan in a strategic way, dengan cara yang strategik, por medio de los equipos de fuego. and it's by the fire teams. melalui fire team ini. También hemos escuchado mucho en muchas naciones We've heard in many nations Dan kami telah mendengar atau didengar di banyak negara, que somos el ejército de Dios, that we're the Salvation Army. kita ini dianggap sebagai Salvation Army. pero ¿cómo un ejército de Dios se va a preparar si no sale a las calles, no sale donde está la verdadera guerra? But how can an army of God fight or win souls if they don't go out in the street? Tapi bagaimana tentara Allah bisa berperang dan menenangkan jiwa kalau mereka nggak berani keluar ke jalan-jalan? Por eso es necesario So it's necessary salir to go out y Untuk keluar prepararnos and prepare ourselves dan mempersiapkan diri kita para que verdaderamente lleguemos a ser ese ejército de Dios. so we really do get to be that army of God. supaya kita bisa benar-benar menjadi tentaranya Allah. Y muchas veces trabajar en adversidad, Sometimes we have to work under adverse conditions. bajo Dan kadang-kadang kita harus condiciones bekerja no dalam- agradables, Kita harus bekerja dalam situasi yang sulit. caminar, no sé, varios kilómetros, Sometimes we have to walk many kilometers. Kadang kita berjalan sangat jauh bajo la berkilometer-kilometer. lluvia, Sometimes it's raining Kadang-kadang bajo el hujan calor, or there's heat, atau panas, como lo hace el ejército. just like the army does. sama seperti tentara yang harus dialami tentara. Ese es el tipo de entrenamiento que te viene a dar un equipo de fuego. That's the kind of training that a fire team receives. Itulah latihan yang diterima oleh anggota fire team. Y a veces trabajar bajo la adversidad cuesta. Sometimes working under adversity is Y difficult. yo quisiera llamar a Ricardo Riamuno de Costa Rica, And I want to invite Ricardo Oriomuno from Costa Rica, una nación que ha venido trabajando fuertemente en adversidad y que está logrando verdaderamente algo maravilloso. and so we want to share with you how something God is doing marvelous in Costa Rica. Kadang-kadang bekerja di situasi yang sulit itu nggak mudah memang, tapi saya ingin mengundang
Buenos días. I'm the only one he kissed. Cuman dia yang dicium kata dia. No. That's impartation. That's a golden chain. Es compartir. See, it's to share. Al que está al lado suyo, hágale así. Everybody kiss the person next to you. Semua cium kiri kanan Anda. It's called a holy kiss. Ini adalah ciuman yang kudus. Recuerde que su signo sobre nosotros es el amor. His sign over us is love. Karena panji-panji atas kita adalah kasih. Vengo de Costa Rica. I come from the nation of Costa Rica. Saya datang dari Costa Rica. Es un país en América Central. It's a country in Central America. Di Amerika Tengah. Hace 16 años vine a la fraternidad. 16 years ago, I came to this fellowship. 16 tahun yang lalu saya masuk persekutuan ini. Era un hombre ateo, no creía en Dios. I was an atheist. I did not believe in God. Saya adalah seorang ateis yang nggak percaya Tuhan. Era esclavo de los vicios del alcohol, de las drogas. I was a slave to the vices of alcohol. Dan saya diperbudak oleh segala macam kejahatan dan alkohol. Tenía mucho odio y resentimiento en mi corazón hacia mi papá. I had hatred in my heart toward my father. Saya memiliki kebencian di dalam hati saya terhadap papi saya. Unos días antes de llegar a la fraternidad, agredí físicamente a mi esposa. A few days before I came to this fellowship, Beberapa hari sebelum saya masuk persekutuan ini, I struck my wife. saya pukul istri saya. Mi vida estaba destruida. And my life was destroyed. Dan kehidupan saya hancur. Un buen amigo, no de iglesias, era un amigo de bares del mundo. A friend of the world Saya adalah sahabat dari dunia ini. Me invitó a la fraternidad. invited me to the fellowship. Dan seorang sahabat saya mengundang saya ke persekutuan ini. Escuché los testimonios. And I listened to the testimonies. Lalu saya mendengarkan kesaksian yang diberikan. Dios tocó mi corazón God touched my heart. Allah menjamah hati saya. y recibí a Jesucristo como mi Señor y Salvador. And I received Jesus as my Lord and Savior. Lalu saya menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Tengo 16 años de trabajar sin interrupción en esta fraternidad. I have 16 years of working without a break in this fellowship. Dan saya berjoin persekutuan 16 tahun dan tidak pernah berhenti. Porque sé que nació esta organización en el corazón de Dios y que es de lo mejor para ganar a otros para Cristo. And I know that this fellowship was born in God's heart and it's one of the best ministries to touch people. Dan saya tahu organisasi ini dilahirkan dalam hati Allah sendiri dan dipakai Allah untuk menjamah sekian banyak orang. El Señor no solo me liberó de mis cadenas, God not only freed me from my chains, Tuhan bukan saja membebaskan saya dari rantai-rantai saya, sino que me mostró lo más precioso de esta organización, que es el Evangelio completo. but He also showed me the most important thing about this fellowship, which is the full gospel. Tapi dia juga menunjukkan pada saya hal yang paling penting dari persekutuan ini, yaitu full gospel, yaitu Injil sepenuh. Milagros, prodigios y señales. Miracles, signs and wonders. Mujizat, tanda-tanda ajaib. Para traer a millones a los pies de Jesús. And those miracles are to bring millions of people to the Lord. Dan mujizat-mujizat itu membawa jutaan orang kepada Tuhan. Recuerdo el primer milagro que Dios me permitió ver. I remember the very first miracle that God allowed me to see. Dan saya ingat mujizat pertama yang Tuhan izinkan saya lihat. Recién iniciábamos un capítulo en una región de nuestro país. It was in a brand new chapter in a certain part of the country. Ini adalah sebuah di chapter yang baru dilahirkan di salah satu area di negara tersebut. Y alguien nos detuvo en el camino y dijo, ustedes son de la fraternidad. And someone stopped us on the road. Dan seseorang menghentikan kami di jalanan. And he asked us, "Are you from the fellowship?" Dan tanya pada kami, apa engkau dari fellowship persekutuan ini? Por favor, entren, tengo un hijo enfermo. Stop, come into my house. I have a son that is sick. Dia bilang, berhenti dulu, masuk ke kamar saya, ke rumah saya, anak saya sedang sakit. Cuando llegamos había un niño de 7 años que no podía caminar, tenía una parálisis en su espalda. And we went into his house and there was a 7-year-old boy there that was paralyzed from the waist down. Jadi saya masuk ke rumahnya dan melihat ada anak kecil umur 7 tahun yang lumpuh dari pinggang ke bawah. Y le dijimos al papá,
¿qué es lo que usted quiere? And we asked his father, what do you want? Dan saya tanya papinya, kamu mau saya ngapain? Que mi hijo camine. I want my son to walk. Dia bilang, saya mau anak saya bisa berjalan. Y yo le pregunté al papá, ¿usted lo cree? And I said, do you believe that this is possible? Saya tanya, apa Anda percaya bahwa ini mungkin? Y él dijo, sí. And the father said, yes. Kata papinya, ya, saya percaya. Y en el nombre de Jesús oramos por el niño, declaramos sanidad y dijimos, niño, levántate y camina en el nombre de Jesús. And we said to the boy, in the name of Jesus, be healed. Now stand up and walk. Dan saya katakan kepada anak ini, di dalam nama Yesus, sembuhlah, berdirilah, dan berjalanlah. Y el niño se levantó And the boy obeyed. Dan And he got anak up kecil and ini began mulai to walk. berjalan. y salió corriendo hasta donde su papá. And he ran to his father. Lalu dia berlari kepada papinya. En ese lugar, cuando escucharon del milagro, And in that zone of the city, when they heard about that miracle, Dan di area kota tersebut ketika mereka mendengar tentang mujizat ini, a la siguiente reunión teníamos más de 150 personas que querían conocer. at the next meeting, we had 150 people or more that wanted to hear about Jesus. dan di pertemuan berikutnya ada 150 orang atau lebih yang datang untuk mendengar tentang Yesus. Denle gloria a Dios. Yeah, Praise the let's Lord. say thank you, Beri kemuliaan pada Jesus. Tuhan. Thank you, Jesus. Terima kasih Tuhan. Nuestro país hace 3 años experimentó una división. And we have to say that 3 years ago, the fellowship in our country went through a division. Dan kami harus katakan bahwa 3 tahun yang lalu fellowship di negara kami ini mengalami perpecahan. Y eso Just like the churches do. Sama seperti yang dialami gereja seringkali. lastima el corazón. And that hurts our heart. Dan itu sangat menyakiti hati kami. Pero el Señor es especialista en hacer de la nada mucho. But God is a specialist in making something great out of nothing. Tapi Allah adalah spesialis untuk membuat sesuatu dari tidak ada apa-apa menjadi besar. Y este es lo que quiero compartir con usted en esta mañana. And this is the joy that I want to share with you Dan ini today. adalah sukacita yang mau saya bagikan kepada Anda. Filipenses 1:6 Philippians 1:6. Filipi 1 ayat 6. dice que Dios es bueno para terminar la buena obra que comenzó en nosotros. God is good to finish up the good work that He has done in us. Allah akan menyelesaikan setiap pekerjaan baik yang telah Dia mulai dalam hidupmu. Tenemos que estar preparados porque Dios va a terminar la buena obra. Cuando comenzamos en nuestro país no había nada y hoy tenemos mucho más de lo que nosotros podíamos pedir o pensar. So we have to prepare ourselves because God is going to finish up in a great way what He began in our nation. Jadi kita harus mempersiapkan hati kita karena Allah akan menyelesaikan apapun yang telah Dia mulai di dalam negara kita. Jesús dijo, en el mundo tendrán aflicción, pero no tengan temor porque yo he vencido al mundo. Jesus said, in this world you will have tribulation, Yes, but God. fear not because I have overcome the world. Yesus katakan bahwa di dalam dunia ini kita akan mengalami kesulitan, tetapi jangan takut karena aku telah mengalahkan dunia. Estoy convencido y seguro que si has llegado a esta convención y tienes alguna aflicción en tu corazón, sea de salud, sea de negocio, sea de cualquier tipo, I am sure that if you have come to this convention with a physical problem, a financial problem, a family problem, Saya yakin bahwa ada beberapa dari Anda datang ke konvensi ini dengan masalah dalam financial Anda, dalam family, keluarga Anda, dalam tubuh Anda. Dios te trajo hasta este lugar para que supieras que la buena obra que Él comenzó en ti, Él es fiel en terminarla. and He has brought you to this place Dan Dia telah membawa Anda ke persekutuan ini so that you will know supaya Anda tahu that that good work that He began in you, bahwa pekerjaan yang telah Dia mulai di dalam engkau, God is going to finish it. Tuhan akan selesaikan. Solamente quiero orar brevemente por ustedes, And I want to pray for you right now Sekarang saya akan berdoa untuk Anda en mi idioma. in Spanish. dalam Spanish. Padre, en el nombre de Jesús te pido en esta mañana, Señor, que toda aflicción, que toda situación, Señor, difícil que tengan estas personas, seas tú, Señor, el hacedor. Que tú, Señor, completes la buena obra que has iniciado en ellos. Que tú les permitas, Señor, ser levantados en tu fuerza, en tu poder. Amado Dios, en el nombre de Jesús, conforme a tu palabra que dice que tú has vencido al mundo y todas sus aflicciones, que mis amigos, mis amigas reciban, Señor, lo mejor de ti en este momento, en el nombre que es sobre todo nombre, en el nombre de Cristo Now Jesús. receive your miracle and say amen. Terima mujizat Anda dan Buenos katakan días, gracias. amin.
Gracias, Ricardo. Así es. That's the way it is. Ya, gitulah caranya di sini. Hay naciones creciendo, frescas, que así le llamamos en Latinoamérica. There are new nations that are growing, like we say in Latin America. Ada negara-negara yang lagi sedang berkembang di Latin Amerika. México y todo Centroamérica. All of Central America, Mexico. Dan Son, seluruh di Amerika Tengah, di Meksiko. son naciones que están ya fortalecidas con un crecimiento franco. These are nations that are growing stronger every day. Dan ini adalah negara-negara yang setiap hari bertambah kuat. Y ahorita la estrategia que estamos llevando es naciones apoyando naciones. And the strategy that we're using today is one nation is helping another. Dan strategi yang kami pakai sekarang adalah satu negara harus menolong negara yang lain. Porque creo que esta organización verdaderamente se debe distinguir por eso. Because I think this fellowship should distinguish itself by that working together. Karena persekutuan ini beda dari yang lainnya karena mereka selalu bekerja sama satu sama lain. ¿Tenemos la misma visión? We have the same vision. No tenemos Kami- una división, Kami una memiliki visión visi yang sama. diferente. We don't have a division. Kami tidak ada perpecahan. Por eso estamos llegando a muchas naciones de Sudamérica. So we're getting to many nations in South America. Jadi kami telah datang ke banyak negara di Amerika Selatan. Y una de las naciones que ha viajado más y que está llegando hasta otros continentes de Europa y muchos lugares es la nación de Nicaragua. One of the nations that has helped the most and has gotten even to Europe to help is Nicaragua. Dan salah satu negara yang telah ke negara-negara lain bahkan ke Eropa untuk menolong Eropa adalah Nicaragua. Yo quisiera invitar al ingeniero Humberto Gutiérrez Roa de Nicaragua para que nos comparta algo relacionado con este especial apoyo que están dando a todas las naciones. Ingeniero, bienvenido. We're inviting Engineer Humberto to Gracias, come Mario. and share what God's done in his life. Kami mengundang Giorgio Humberto untuk menceritakan apa yang Tuhan kerjakan dalam hidupnya. Muy buenos días. Good morning. Selamat pagi. En Nicaragua son las 9 de la noche del día jueves. In my country, it's 9 o'clock at night on Thursday. Di negara saya ini jam 9 malam hari Kamis. Nací en un hogar allá en Nicaragua muy bonito. I was born in a humble family. Saya dilahirkan di sebuah keluarga yang kecil. Mis padres tienen 66 años de casado. Today, my father has 66 years of being married. Dan hari ini papi saya sudah menikah selama 66 tahun. Pero yo de muy jovencito Even when I was young, Bahkan ketika saya masih kecil, me inicié en el alcohol, I began to drink. saya mulai minum-minum. el sexo. And I was with women. Dan saya pertama wanita-wanita. Me casé a los 17 años. I got married when I was 17 years old. Saya menikah ketika saya umur 17 tahun. Y un día me encontré viviendo en la ciudad capital And one day I found myself living in the capital of my country. Lalu suatu hari saya sampai ke ibu kota negara saya. en 3 casas diferentes. And I was living in 3 different houses. Dan saya tinggal di 3 rumah yang berbeda. En una habían 3 hijos. In En one otra house, 3 hijos. wait. In one house there was 3 kids. Satu rumah ada 3 anak. En otra 3 hijos. In another house there were 3 other kids. Di rumah yang lain ada 3 anak Y yang en lain. otra 2 hijos. And in another house there were 2 other children. Dan di satu rumah lagi ada 2 anak. Un día dormí en una casa. One day I would sleep in one house. Otro Satu- día en otra. I would sleep another day in another house. Satu hari saya Otro tidur di día rumah yang en satu. Another day in another house. Lain hari di rumah yang lain dan lain hari lagi di rumah yang satunya lagi. Un alto funcionario de la banca en Nicaragua I worked as I was a high officer in one of the banks in Nicaragua. Saya memegang kedudukan yang cukup penting di salah satu bank di Nicaragua. tenía acciones en un banco. And I had stock in one bank. Saya punya saham di satu bank. Pero mi vida familiar y financiera era deteriorada totalmente. But my marriage and my finances were a disaster. Tapi pernikahan saya dan keuangan saya hancur-hancuran. Perdí las familias, I lost all those families. perdí las acciones de un banco. I lost all the stock. Saya kehilangan semua stok saya, kehilangan semua harta saya. Continuaba trabajando en el sistema financiero And I continued working in the banking Dan saya sudah system. bekerja dalam bank tersebut. y por mi mente pasaba, And I began to think,
Dan saya mulai pikir que no servía para nada, that I was worth nothing, bahwa saya itu tidak ada nilainya sama sekali. que debía de morir. that I should die. Seharusnya saya mati aja. Intenté suicidarme, I tried to commit suicide, Saya coba bunuh diri, pero un día un amigo me invitó a una reunión de fraternidad. but one day a friend invited me to this fellowship. tapi suatu hari seorang teman mengajak saya ke fellowship ini. Llegué a un almuerzo And I came to a lunch Lalu saya datang ke pertemuan y makan siang ini. escuché un testimonio. and I heard a testimony. Saya mendengar kesaksian. Oí hablar de que Jesucristo podía cambiar mi vida. And I heard that Jesus Christ could change my life. Dan saya mendengar bahwa Yesus Kristus bisa merubah hidup saya. Repetí esas palabras And I repeated the prayer of salvation. Dan Ya, saya mengulangi prayer doa keselamatan itu. y a partir de ese momento And from that moment, Dan mulai saat itu, yo sentí que lo que andaba buscando lo había encontrado. I felt that what I had been searching for, I found it right then. akhirnya saya sadari bahwa apa yang telah saya cari selama ini saya temukan di sana. Sí, había encontrado a Jesucristo. Yes, I had found Jesus Christ. Ya, saya telah temukan Yesus Kristus. Llegué con muchas enfermedades, When I came to the Lord, I was very sick. Ketika saya datang pada Tuhan, saya itu sangat sakit. y Jesús me cambió, me sanó. And Jesus Christ healed me. Dan Yesus Kristus menyembuhkan saya. Se llevó aquella enfermedad de depresión, Depression disappeared. de alcohol, Alcohol. Depresi saya hilang. Alkohol saya. y me integré a servir como tesorero de un capítulo. Alcohol disappeared. Alkohol saya juga hilang. And I began to serve in my chapter. Dan saya mulai melayani di chapter saya. Porque yo le dije a mi Señor, Because I said to the Lord, Karena saya katakan pada Tuhan, yo quiero servirte, Señor. I want to serve you. aku mau melayani Engkau. Pedí perdón a mis padres, I asked forgiveness of my parents. Saya minta ampun kepada orang tua saya. pedí perdón a esas 3 familias. I asked forgiveness of those 3 families. Saya minta ampun kepada ketiga keluarga saya. Y Jesús comenzó a operar en mi vida. And Jesus began to heal my life. Dan Yesus mulai menyembuhkan kehidupan saya. Posteriormente fui presidente de un capítulo en mi ciudad natal. And then one day they elected me president of the chapter. Dan suatu hari saya ketemu dengan presiden dari chapter tersebut. Y en la medida que yo le serví a mi Señor, And in the measure that I served the Lord, Dan dengan takaran yang sama ketika saya melayani Tuhan, yo iba cosechando I began to reap. dan saya mulai menuai, sanidades I was healed saya En mí. disembuhkan. y en mi familia. in me and in my family members. Saya disembuhkan dan anggota keluarga saya juga disembuhkan. Yo iba cosechando el amor de mis hijos. I harvested, I reaped the love of my children, Saya menuai kasih dari anak-anak saya. El amor de mis padres. the love of my parents I reaped. Kasih dari orang tua saya juga tuai. Posteriormente serví en una región de Nicaragua And then I was invited to be a regional director. Lalu saya diundang menjadi regional director. donde había un capítulo. And I remember there was one chapter. Saya ingat ada satu chapter, Y después de 15 años, And after 15 years, dan setelah 15 tahun, en esa región hay 275 capítulos. now there's 275 chapters. ada 275 chapter. En Nicaragua hay más de 1000 capítulos. In Nicaragua, there are more than 1,000 chapters. Di Nicaragua ada lebih dari 1000 chapter. Ahora pertenezco a la Junta Directiva Nacional And now I've been invited to participate in the National Board of Directors. Lalu saya diundang untuk menjadi anggota National Board of Directors. y en nuestra nación cada año, en los primeros meses del año, And in the first months of every year, Dan di bulan pertama setiap tahun, los equipos de fuego tomamos una zona the fire teams decide to invade one part of the country. dan fire team bersepakat untuk bersetuju untuk memutuskan untuk menyerang satu bagian negara itu. y cada año alcanzamos más de 500,000 almas And every year, para Jesucristo. more than 500,000 people receive Jesus as their Lord. Dan setiap tahun lebih dari 500,000 orang menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Yo he hecho propia esa palabra que está en tercera de Juan 2.
And in 3 John 2, there's a word that I have received into my heart. Di 3 Yohanes 2 ada satu firman Tuhan yang sangat menjamah hati saya. Que te dice, y me lo dijo a mí, te lo dice a ti esta mañana. And God spoke to me this verse, and He speaks it to you this day. Tuhan memberikan saya ayat ini dan saya mengatakan ayat ini juga kepada Anda saat ini. Amado, yo deseo que seas prosperado en todo. Beloved, I desire that you be prosperous in all things. Saudaraku yang kekasih, aku ingin supaya engkau sejahtera dalam segala sesuatu. Y que tengas salud. And that you be healed. Dan supaya engkau sembuh atau sehat. Así como prospera tu alma. In the same way that your soul prospers. Sama seperti juga jiwamu itu baik-baik dan sehat. Y nuestra alma prospera diciéndole al Señor. And our soul prospers when we say to the Lord. Dan jiwa kita bisa sehat kalau kita Heme aquí. Here I am. Kalau kita berkata kepada Tuhan, ini aku Tuhan. Yo te quiero servir. I want to serve you. Aku mau melayani engkau. Envíame a mí. Send me. Utus aku. Esos 8 hijos, Those 4 children. 4 anak saya itu. 8 profesionales. Of all my children, I have 8 professional children. Dan dari semua anak-anak saya punya 8 anak saya yang profesional. Yo puedo enseñarte los correos recibidos. And I can show you the emails that I have received. Dan saya bisa tunjukkan pada Anda email yang saya terima. De cada uno de ellos. Each one of them. Setiap dari mereka. Donde dicen, papá, lo queremos mucho. And they say, Daddy, Papa, Ketika we love mereka you very berkata much. papa atau papi. Estamos orgullosos de usted. And this is the love that you can receive too. Sígale Dan ini sirviendo al Señor. adalah kasih yang bisa Anda terima juga. And you can serve Him also. Anda bisa melayani dia juga. Porque nosotros acá Because here we have learned. Karena kita di estamos sini. recibiendo And we're receiving la unción del Espíritu Santo. the anointing of the Holy Spirit. Dan kita menerima urapan Roh Kudus. Yo tengo ahora una esposa preciosa. I have a beautiful wife. Saya memiliki suatu kehidupan yang indah sekarang. Una familia especial. I have a special family. Keluarga saya sangat spesial bagi saya. Estoy sano en el nombre de Jesús I'm healed in the name of Jesus. Saya disembuhkan di dalam nama Tuhan Yesus. y prosperado. And I'm prosperous. Dan saya sejahtera dan baik-baik semuanya. Estoy a 14 horas de diferencia de mi nación. My country is 14 hours away from here. Dan negara saya 14 jam jauhin dari sini. Muy contento de estar con ustedes, But I'm very happy to be with you. Tapi saya sangat bersuka cita bisa bersama dengan Anda semua. diciéndote, Because I can share with you. no Karena importa saya bisa cuál sea tu berbagi pada situación, Regardless of what your situation is. Jesús, Apapun situasi Anda, Jesús quiere esta mañana This morning, Jesus Christ cambiar esa adversidad wants to change that adversity pagi ini Yesus Kristus akan mengubah kesulitan-kesulitan Anda. en felicidad, en contentamiento. that you have in your life into joy. Akan mengubah kesulitan itu menjadi sukacita. Te invito a que repitas conmigo estas palabras. And so I'm going to invite that you join with me in repeating these words to God. Jadi saya ingin undang Anda semua untuk ikutin saya mengulangi kata-kata ini. Padre Celestial, Heavenly Father, Bapa di surga, yo te pido perdón I ask you forgiveness saya meminta pengampunan darimu por todos mis pecados. for all my sins. untuk semua dosa-dosaku. Y en este momento, And in this moment, Dan dalam saat ini, yo recibo I receive aku menerima a Jesucristo Jesus Christ Yesus Kristus como mi Señor, as my Lord, sebagai Tuhanku, como mi Salvador, as my Savior, sebagai penyelamatku, como mi restaurador. and the one who is blessing me. dan orang yang memberkati aku. Todo te lo pido And all this I ask Di dalam semua, saya meminta semua ini en el nombre de Jesús. in the name of di Jesus. dalam nama Yesus. Quédate ahí. Now stay right where you are. Tetap di mana Anda berada. Padre de la gloria, yo bendigo a cada uno de estos hombres y mujeres Father, I bless every one of these men and women. Bapa, saya memberkati setiap orang di tempat ini. y tú que examinas los corazones, And as you examine their hearts, el alma, the soul, Ketika engkau memeriksa hati mereka dan jiwa mereka, la mente, the mind, pikiran mereka, concédeles give them berikan mereka los anhelos the desires y deseos keinginan
de su corazón. of their heart. Hati mereka. Recíbanlo en el nombre de Jesús. Now receive it in the name of Terima di Jesus. dalam nama Tuhan Yesus. Recibe ese pacto Receive that Terima de decirle, yo quiero servirte. and say to the Lord, I want to serve you. Katakan pada Señor, Tuhan, aku ingin melayani Engkau. Señor, yo quiero servirte. I want to serve you. Aku Gracias, ingin melayani Padre, Engkau. Thank you, Father. en el nombre de Jesús. In the name of Terima Jesus. kasih Bapak dalam nama Amén Yesus. y amén. Amen. Gracias, señor ingeniero. Bien, yo quisiera llamar ahora a nuestro presidente internacional, el doctor Richard Shakarian. Vamos a darle una Let's bienvenida. receive Richard a- Shakarian, our international president. Are you enjoying these testimonies? Apa Anda menikmati kesaksian-kesaksian ini? Brother Bernard is over there. I want to thank him. Pak Bernard ada di sana, saya ingin berterima kasih pada dia. All of the Indonesian board for doing so much to make this such an absolutely great convention. Dan Let's give them seluruh a big National hand, Board all right? Indonesia yang telah membuat Thank konvensi you. ini begitu luar biasa. There's a great wave of salvation sweeping the world. Ada suatu gelombang besar keselamatan yang sedang menyapu seluruh dunia. And I believe that's why God sent us to Asia. Dan itu sebabnya saya percaya Allah mengirim kami ke Asia. Because if the full gospel businessman, Karena kalau full gospel businessman, not if, when the full gospel businessman, bukannya jika, tapi ketika every one of us kita semua wake up to the power that we have within us, menyadari dan bangun melihat kekuatan yang ada dalam diri kita, then maka Asia belongs to Jesus Christ. Asia akan menjadi milik Yesus Kristus. Hallelujah! Haleluya! So God sent us here for a purpose. Jadi Allah mengirim kami ke sini dengan suatu tujuan. We didn't come to just give you a display. Kami nggak datang ke sini hanya untuk menunjuk-nunjuk atau show-show pada And I Anda. know that the Holy Spirit is speaking to you new ways to do things. Dan kami tahu bahwa Roh Kudus juga berbicara pada Anda suatu gelombang baru untuk melakukan hal-hal yang baru. Out of the box. Di luar yang biasa kita lakukan. Out of the mold. Di luar dari model-model lama yang biasa kita lakukan. Outside the four walls. Di luar 4 tembok ini. To reach billions of people in the marketplace. Untuk menjangkau jutaan orang dalam marketplace. And it's so simple. Dan caranya sangat sederhana. We just give our testimony. Kita hanya memberikan kesaksian-kesaksian kita. No great crusades. Tidak perlu KKR besar-besaran. No big flag waving. Tidak perlu bendera yang besar-besar berkibar-kibar. But the door is open. Tapi pintunya sudah To terbuka. schools, to government, Sekolah-sekolah, kantor-kantor to pemerintahan, factories. pabrik-pabrik. And they gather. Lalu mereka berkumpul. And we give our testimony. Lalu kita memberikan kesaksian kita. And I remember years ago in Paraguay. Dan saya ingat bertahun-tahun yang lalu di Paraguay. We were in a government agricultural bank. Dan kita ada di suatu bank agricultural And I pemerintah. was the last one to testify. Dan saya yang terakhir memberi kesaksian. And then I said, I want to pray for your nation and pray for you. Lalu saya katakan saya mau berdoa untuk negara Anda dan juga untuk Anda. If you want that prayer, stand up. Kalau Anda mau didoakan, silakan berdiri. Pretty soon everybody stood up but 4 or 5 young ladies. Jadi semua orang mulai berdiri, ada 4 atau 5 wanita muda. They weren't ready to give their life to God. They weren't. Mereka itu nggak siap untuk memberikan hidup mereka pada Tuhan. But the Holy Spirit was moving. Tapi Roh Kudus bekerja. So I just waited. Lalu saya menunggu. Pretty soon one stood up. Lalu 4 atau 5 wanita ini tadi yang tentu kamu berdiri, Then satu the mulai second berdiri. one. Lalu satu lagi mulai Then berdiri. the third one. Ketiga mulai berdiri. And then the last one. Lalu yang terakhir mereka berdiri. And then I prayed for them Lalu saya berdoa untuk mereka. to bless the nation Untuk memberkati bangsa mereka. and pray the salvation prayer. Dan berdoa untuk menerima keselamatan. I looked over there Saya melihat ke sana. and the first person in the room to begin weeping Dan orang pertama yang di ruangan itu yang mulai menangis. was the last one that had stood up. Adalah wanita terakhir yang berdiri. And then the next. Lalu yang berikutnya, dan berikutnya. And then we went outside the building. We were talking to everybody. Lalu kita keluar ruangan itu dan kita bicara pada semua orang. And those young ladies came up Lalu 4 wanita itu datang and said, dan berkata, thank you so much. terima kasih. I never knew that I could know God in this way. Saya tidak pernah tahu bahwa saya bisa mengenal Tuhan dengan cara seperti ini. God has put that light inside of me. Allah telah memberikan cahaya itu dalam diri Anda. What are you going to do with it? Apa yang akan Anda lakukan dengan cahaya itu? Just go to church, and praise the Lord, and get more teaching, and be with
1,000 other Christians? Hanya ke gereja, lalu puji Tuhan, menerima semua pengajaran dan kumpul dengan Kristen-Kristen yang lain? Or will you go out Atau Anda akan keluar, and bring in the harvest lalu membawa mereka kepada Tuhan tuayan itu? like Jesus commanded? Seperti yang Yesus perintahkan. I know what I'm going to do. Saya tahu apa yang saya akan lakukan. Everyone makes their own choice. Setiap orang membuat keputusan mereka Someday sendiri. we stand before God, Tapi suatu hari kita semua akan berdiri di hadapan Tuhan. and I know you'll be able to bring many souls to Dan Him. saya tahu bahwa Anda semua bisa membawa banyak jiwa kepada Tuhan. I want to praise God. Puji Tuhan. I want you to know that I'm already signing books. Saya mau Anda tahu bahwa saya sudah mulai Still menandatangani the buku-buku happiest saya. people. I'm already signing them for 3 different heads of state. Dan saya telah menandatangani buku itu untuk 3 kepala negara. These books are going to the top level. Dan buku-buku ini pergi ke orang-orang tertinggi. And the reason is because the way it is written and the stories of other heads of state Dan karena alasannya adalah karena di buku itu juga ditulis mengenai cerita kepala-kepala negara yang lain. make it possible Dan itu menjadinya mungkin for presidents of nations untuk presiden suatu negara and their prime ministers dan perdana menteri mereka to open their eyes to Jesus untuk Christ. membuka mata mereka kepada Tuhan Yesus Kristus. Praise God. Puji Tuhan. We're going to have a break now. Kita sekarang akan break. During the break, if you don't have a book or 7 of them, Kalau Anda nggak punya buku ini atau belum punya 10 buku ini, stand up, Jennifer. Jennifer will make sure you get them. ini ada Jennifer, bisa Anda datangin dia untuk dapetin buku ini. And just cost a small amount. Harganya sangat murah. And I'll be over here on this side, Dan saya akan ada di sini. and I'll sign your book and take a picture with it. Dan saya akan tanda tangani buku Anda dan foto dengan Anda. And for you that are leaders, Untuk Anda yang pemimpin-pemimpin, for only $100, you can buy 7 books. dengan $100 Anda bisa beli 7 buku. I'll sign all of them Saya akan tanda tangani semua. as long as they last. As long as we have books. Selama kita masih punya buku ini. And you can take them and give them to your leaders. Dan Anda bisa ambil dan kasih ke And they'll pemimpin-pemimpin wake yang lain. up to a whole new way. Dan mereka akan mendapatkan, menerima suatu gelombang baru ini. Our break will be a little short Oke, istirahat kita akan sedikit singkat. because we're very anxious to hear Dr. Peter Chow. Karena kita benar-benar ingin mendengar Dr. Peter Chow. And so we'll come back here in 30 minutes or less. Jadi kita akan kembali that sini dalam great 30 blessing. menit. God bless you. Tuhan berkati, Tuhan berkati. Tes. Pak, yang